Mau tahu caranya membuat mesin jahit yang cantik ini? Biar abang-abang Pakistan ini kasih tahu proses pembuatannya. Pertama mereka memilih bahan dari besi untuk dilebur. Kemudian bahan dimasukkan ke ruangan peleburan. Di saat bersamaan ABG Pakistan yang lain membuat mal cetakan mesin jahit untuk memasukkan cairan panas besi yang dilebur. Setelah mengeras, akhirnya kepala mesin jahit dibersihkan dan digerinda agar bersih dan tidak tajam. Kemudian dilakukan pengeboran dan pengetapan sesuai dengan kebutuhan pada tapak mesin jahit. Setelah dilakukan pengecatan dan pemasangan aksesoris pada mesin, dan akhirnya mesin siap untuk digunakan. Yuk subscribe.